Nöjt. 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 Kvittun. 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 Kvorki. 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 Setja. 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 Þyrla. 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 Prinskessa. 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 Herferð. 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 Skáld. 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 Meðvitað. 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 Vel. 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 Nöyt. Nöyt. Kvittun. Kvittun. Kvorki. Kvorki. Setja. Setja. Þyrla. Þyrla. Prinskessa. Prinskessa. Herferð. Herferð. Skáld. Skáld. Meðvitað. Meðvitað. Vel. Vel. Minna á. Minna á. Minna á. Minna á. Heimsækja. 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 Teikna. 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 Samvinnu. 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 Samvinnu.
Skifta. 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 Dós. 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 Hella. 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 Snúa. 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 Leiðtogi. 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 Bjóða. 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 Minnau. Minnau. Heimsækja. Heimsækja. Teikna. Teikna. Samvinnu. Samvinnu. Skipta. Skipta. Dós. Dós. Hella. Hella. Snúa. Snúa. Leiðtogi. Leiðtogi. Bjóða. Bjóða. Vellinum. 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 Gildi. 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 Veitingastaður. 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 Sjávar. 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 Neta. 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 Verkefni. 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 Sársauki. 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 Sigla. Sigla. Sigla.
Sigla. Geimskip. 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 Sitja. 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 Vellinum. Vellinum. Gildi. Gildi. Veitingastaður. Veitingastaður. Sjávar. Sjávar. Neta. Neta. Verkefni. Verkefni. Sársauki. Sársauki. Sigla. Sigla. Geimskip. Geimskip. Sitja. Sitja. Vöxtur. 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 Fluga. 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 Þú. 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 Heimurinn. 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 Stimpill. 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 Fjórðungur. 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 Trúverðug. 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 Olósk. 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 Heimsálfu. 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 Verkfræði. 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 Vöxtur. Vöxtur. Fluga. Fluga. Þú. Þú.
Heimurinn. Heimurinn. Stimpirl. Stimpirl. Fjórðungur. Fjórðungur. Trúverðug. Trúverðug. Ósk. Ósk. Heimsálfu. Heimsálfu. Verkfræði. Verkfræði. Þekki. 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 Bónus. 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 Hugmyndafræði. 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 Klukka. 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 Blóð. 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 Efst. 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 Útsending. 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 Ríkisborgari. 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 Sjá. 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 Krukku. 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 Þekki. Þekki. Bónus. Bónus. Hugmyndafræði. Hugmyndafræði. Klukka. Klukka. Blóð. Blóð. Efst. Efst. Útsending. Útsending. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Sjá. Sjá. Krukku. Krukku. Reikistjarna.
Reikistjarna. Reikistjarna. Reikistjarna. Verja. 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 Terug. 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 Skel. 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 Hjálm. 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 Krabbi. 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 Alþjóðlegt. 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 Vilt. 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 Læknir. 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 Undra. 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 Reikistjarna. Reikistjarna. Verja. Verja. Drög. Drög. Skell. Skell. Hjálm. Hjálm. Krabbi. Krabbi. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Vilt. Vilt. Læknir. Læknir. Undra. Undra. Rólar. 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 Sapna saman. Sapna saman. Sapna saman. Sapna saman. Samband. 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 Samband.
Húð. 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 Passavandi. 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 Upp. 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 Félagsleg. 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 Það. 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 Ímyndunarafl. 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 Roller. Roller. Safna saman. Safna saman. Samband. Samband. Húð. Húð. Passavandi. Passavandi. Upp. Upp. Félagsleg. Félagsleg. Það. Það. Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Eiginmaður. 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 Sorp. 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 Kvolpur. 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 Upphrópunar. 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 Vaskur. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Sturtu. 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 Tegund. Tegund. Tegund.
Tegund. Hækka. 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 Regla. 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 Eiginmaður. Eiginmaður. Sorp. Sorp. Hvolpur. Hvolpur. Upphrópunar. Upphrópunar. Vaskur. Vaskur. Aftur á bak. Aftur á bak. Sturtu. Sturtu. Tegund. Tegund. Hækka. Hækka. Regla. Regla. Klón. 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 Hljóðnemi. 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 Framkvæmdastjóri. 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 Apa. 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 Hált. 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 Kostningar. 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 Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Þjórfé. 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 Dauður. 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 Veðurfar. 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 Klón. Klón. Hljóðnemi. Hljóðnemi. Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri.
apa apa hált hált kostningar kostningar ruggla saman ruggla saman þjórfé þjórfé dauður dauður veðurfar veðurfar árangur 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 meiða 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 búnaður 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 sameina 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 skáp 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 saman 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 rust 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 rétt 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 ríða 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 árangur árangur meiða meiða búnaður búnaður sameina sameina skáp skáp saman saman rust rust rétt rétt ríða ríða öðruvísi
Öðruvísi. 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 Hveiti. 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 Bjarga. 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 Tilgangur. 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 Örugglega. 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 Trubla. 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 Rólegur. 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 Sveifla. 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 Temja. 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 Tóbak. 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 Öðruvísi. Öðruvísi. Hveiti. Hveiti. Bjarga. Bjarga. Tilgangur. Tilgangur. Örugglega. Örugglega. Trubla. Trubla. Rólegur. Rólegur. Sveifla. Sveifla. Temja. Temja. Tóbak. Tóbak. Dúf. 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 Pissu. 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 Málmur. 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 Útlínur. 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 Útlínur.
Ljómandi. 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 Unsa. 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 Ken. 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 Mengun. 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 Greiði. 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 Alvöru. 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 Dúfu. Dúfu. Byssu. Byssu. Málmur. Málmur. Útlínur. Útlínur. Ljómandi. Ljómandi. Unsa. Unsa. Ken. Ken. Mengun. Mengun. Greiði. Greiði. Alvöru. Alvöru. Dýrmætur. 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 Saltur. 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 Einstakt. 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 Skarpur. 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 Nauðsynlegt. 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 Skilurði. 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 Skafa. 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 Fljóta. Fljóta. Fljóta.
Fljóta. Tákna. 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 Aðlandi. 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 Dýrmætur. Dýrmætur. Saltur. Saltur. Einstakt. Einstakt. Skarpur. Skarpur. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Skilyrði. Skilyrði. Skafa. Skafa. Fljóta. Fljóta. Tákna. Tákna. Aðlandi. Aðlandi. Kafbátur. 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 Ský. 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 Setning. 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 Varlega. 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 Tilni. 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 Hellir. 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 Keppninni. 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 Forvitin. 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 Stofnunarinnar. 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 Efni. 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 Kafbátur. Kafbátur. Ský. Ský. Setning. Setning.
Varlega. Varlega. Tíðni. Tíðni. Hellir. Hellir. Keppninni. Keppninni. Forvitin. Forvitin. Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Efni. Efni. Skilaboð. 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 Stangir. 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 Hraður. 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 Minnstur. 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 Villtur. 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 Uppáhalds. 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 Punt. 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 Heiðarleiki. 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 Skynsamlegt. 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 Skilaboð. Skilaboð. Stangir. Stangir. Hraður. Hraður. Minnstur. Minnstur. Villtur. Villtur. Uppáhalds. Uppáhalds. Punt. Punt. Heill. Heill. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Skynsamlegt. Skynsamlegt. Viðskiptavinur.
Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Stormur. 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 Au. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Kynlíf. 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 Bið. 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 Rulla. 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 Öskra. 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 Sap. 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 Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Stormur. Stormur. Á. Á. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Kynlíf. Kynlíf. Bið. Bið. Rulla. Rulla. Öskra. Öskra. Sap. Sap. Fylgja. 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 Þrón. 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 Umrita. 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 Líka. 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 Líka.
Kanna. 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 Nema. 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 Náttúrulegt. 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 Gróft. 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 Hlutverki. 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 Endurvinna. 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 Fylgja. Fylgja. Þróun. Þróun. Umrita. Umrita. Líka. Líka. Kanna. Kanna. Nema. Nema. Náttúrulegt. Náttúrulegt. Gróft. Gróft. Hlutverki. Hlutverki. Endurvinna. Endurvinna. Etja. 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 Lítra. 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 Bros. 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 Hæpni. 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 Veikur. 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 Stuðningur. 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 Skólastjóri. Skólastjóri. Skólastjóri.
Skólastjóri. Loka. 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 Ljóð. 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 Hetja. Hetja. Lítra. Lítra. Bros. Bros. Hæpni. Hæpni. Veikur. Veikur. Stuðningur. Stuðningur. Skólastjóri. Skólastjóri. Loka. Loka. Ljóð. Ljóð. Ómskoðun. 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 Ævintýri. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Athygli. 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 Þétt. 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 Yfirborð. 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 Af. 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 Ræða. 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 Glaða. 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 Hljóður. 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 Ómskoðun. Ómskoðun. Ævintýri. Ævintýri. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir.
Athygli. Athygli. Þétt. Þétt. Yfirborð. Yfirborð. Af. Af. Ræða. Ræða. Glaða. Glaða. Hljóður. Hljóður. Hringur. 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 Villa. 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 Hvað? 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 Úlfur. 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 Myndavél. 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 Íbúa. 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 Lífið. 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 Háskóli. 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 Orka. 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 Bifreið. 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 Hringur. Hringur. Villa. Villa. Hvað? Hvað? Úlfur. Úlfur. Myndavél. Myndavél. Íbúa. Íbúa. Lífið. Lífið. Háskóli. Háskóli. Orka. Orka. Bifreið. Bifreið. Gjöf.
Gjöf. Gjöf. Gjöf. Einkennandi. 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 Miskilja. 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 Sendingu. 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 Ól. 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 Fólk. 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 Hefðbundin. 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 Flugmaður. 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 Til. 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 Svo. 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 Gjöf. Gjöf. Einkennandi. Einkennandi. Miskilja. Miskilja. Sendingu. Sendingu. Ól. Ól. Fólk. Fólk. Hefðbundin. Hefðbundin. Flugmaður. Flugmaður. Til. Til. Svo. Svo. Hætta. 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 Bank. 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 Aðskilnaður. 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 Erfðafræðilega. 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 Erfðafræðilega.
Lúa. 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 Grím. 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 Gæði. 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 Alvarlegt. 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 Standa. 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 Varið. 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 Hætta. Hætta. Bank. Bank. Aðskilnaður. Aðskilnaður. Erfðafræðilega. Erfðafræðilega. Lúa. Lúa. Grím. Grím. Gæði. Gæði. Alvarlegt. Alvarlegt. Standa. Standa. Varið. Varið. Bilun. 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 Að kvöldi. Að kvöldi. Að kvöldi. Að kvöldi. Stökk. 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 Hugsa. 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 Eiturlif. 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 Pakki. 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 Hlusta. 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 Ömurlegt. Ömurlegt. Ömurlegt.
Ömurlegt. Austur. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Bilun. Bilun. Að kvöldi. Að kvöldi. Stökk. Stökk. Hugsa. Hugsa. Eiturlif. Eiturlif. Pakki. Pakki. Hlusta. Hlusta. Ömurlegt. Ömurlegt. Austur. Austur. Við hliðin á. Við hliðin á. Professor. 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 Hrísgrjón. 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 Verð. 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 Emerald. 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 Skjár. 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 Skóla. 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 Vísindaleg. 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 Borð. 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 Útskrifast. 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 Skoðun. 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 Professor. Professor. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Verð. Verð.
Emerald. Emerald. Skjár. Skjár. Skóla. Skóla. Vísindaleg. Vísindaleg. Borð. Borð. Útskrifast. Útskrifast. Skoðun. Skoðun. Fylla. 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 Tá. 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 Umhverfi. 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 Kallaður. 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 Hirðir. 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 Alveg. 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 Hringja. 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 Fyrirkomulag. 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 Neikvætt. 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 Viðskipti. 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 Fylla. Fylla. Tá. Tá. Umhverfi. Umhverfi. Kallaður. Kallaður. Hirðir. Hirðir. Alveg. Alveg. Hringja. Hringja. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Neikvætt. Neikvætt. Viðskipti. Viðskipti. Vísa til.
Vísa til. Vísa til. Vísa til. Engin. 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 Framleiðandi. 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 Nú. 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 Undrandi. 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 Máltíð. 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 Samþykkja. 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 Nutta. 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 Ætla. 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 Staða. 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 Vísa til. Vísa til. Engin. Engin. Framleiðandi. Framleiðandi. Nú. Nú. Undrandi. Undrandi. Máltíð. Máltíð. Samþykkja. Samþykkja. Nutta. Nutta. Ætla. Ætla. Staða. Staða. Viðauka. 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 Kurteis. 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 Meiðsli. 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 Ljón. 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 Ljón.
Öldungur. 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 Arkitekt. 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 Myrkur. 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 Vettvangur. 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 Opinber. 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 Deyð. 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 Viðauka. Viðauka. Kurteis. Kurteis. Meiðsli. Meiðsli. Ljón. Ljón. Öldungur. Öldungur. Arkitekt. Arkitekt. Myrkur. Myrkur. Vettvangur. Vettvangur. Opinber. Opinber. Deyð. Deyð. Vinna. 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 Klefi. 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 Skipa. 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 Vop. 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 Ferðamaður. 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 Brín. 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 Bók. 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 Skáldsaga. Skáldsaga. Skáldsaga.
Skáldsaga. Mannfjöldi. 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 Undirrita. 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 Vinna. Vinna. Klefi. Klefi. Skipa. Skipa. Vopn. Vopn. Ferðamaður. Ferðamaður. Brín. Brín. Bók. Bók. Skáldsaga. Skáldsaga. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Undirrita. Undirrita. Alþingi. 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 Flag. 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 Hanski. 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 Tengingi. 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 Grass. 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 Et. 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 Hönnun. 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 Vitlaus. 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 Þjóta. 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 Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Alþingi. Alþingi. Flag. Flag. Hanski. Hanski.
Tengingi. Tengingi. Gras. Gras. Hönnun. Hönnun. Vitlaus. Vitlaus. Þjóta. Þjóta. Benda á. Benda á. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Þorp. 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 Skartgripir. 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 Tæki. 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 Virðast. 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 Vináttu. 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 Könguló. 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 Krakki. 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 Eftirfylgni. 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 Blautur. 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 Koma á fót. Koma á fót. Þorp. Þorp. Skartgripir. Skartgripir. Tæki. Tæki. Virðast. Virðast. Vináttu. Vináttu. Könguló. Könguló. Krakki. Krakki. Eftirfylgni. Eftirfylgni. Blautur. Blautur. Búr.
Búr. Búr. Búr. Lítið. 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 Fæðing. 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 Bundin. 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 Möir. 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 Fyrirfram. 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 Kylfu. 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 Máttur. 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 Setjast. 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 Skína. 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 Búr. Búr. Lítið. Lítið. Fæðing. Fæðing. Bundin. Bundin. Möir. Möir. Fyrirfram. Fyrirfram. Kylfu. Kylfu. Máttur. Máttur. Setjast. Setjast. Skína. Skína. Kenna. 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 Gler. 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 Skýjakljúfur. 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 Jarða. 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 Jarða.
Erfiðleikar. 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 Passa. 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 Fangelsi. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Sjúkdómar. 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 Svara. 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 Kenna. Kenna. Gler. Gler. Skýjakljúfur. Skýjakljúfur. Jarða. Jarða. Erfiðleikar. Erfiðleikar. Passa. Passa. Fangelsi. Fangelsi. Annað hvort. Annað hvort. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Svara. Svara. Blása. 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 Samstarfsaðili. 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 Stolt. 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 Allt. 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 Misnotkun. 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 Gestgjafi. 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 Frá. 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 Hjónaband. Hjónaband. Hjónaband.
Hjónaband. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Áhugamál. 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 Blása. Blása. Samstarfsaðili. Samstarfsaðili. Stolt. Stolt. Allt. Allt. Misnotkun. Misnotkun. Gestgjafi. Gestgjafi. Frá. Frá. Hjónaband. Hjónaband. Einbeita sér. Einbeita sér. Áhugamál. Áhugamál. Afrita. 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 Froskur. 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 Ár. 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 Breyting. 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 Von. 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 Lengur. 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 Áfram. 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 Takmörk. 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 Guðrækni. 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 Tilraun. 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 Afrita. Afrita. Froskur. Froskur. Ár. Ár.
Breyting. Breyting. Von. Von. Lengur. Lengur. Áfram. Áfram. Takmörk. Takmörk. Guðrækni. Guðrækni. Tilraun. Tilraun. Lykt. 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 Fyrirvara. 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 Dauða. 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 Hvort. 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 Klukkustund. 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 Ósammála. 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 Læsa. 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 Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Aðstoð. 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 Pilla. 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 Lykt. Lykt. Fyrirvara. Fyrirvara. Dauða. Dauða. Hvort. Hvort. Klukkustund. Klukkustund. Ósammála. Ósammála. Læsa. Læsa. Í alvöru. Í alvöru. Aðstoð. Aðstoð. Pilla. Pilla. Sjómaður.
Sjómaður. Sjómaður. Sjómaður. Gelta. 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 Handrit. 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 Och. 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 Verkfræðingur. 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 Hrista. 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 Járn. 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 Sulta. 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 Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Antvarpa. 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 Sjómaður. Sjómaður. Gelta. Gelta. Handrit. Handrit. Og. Og. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Hrista. Hrista. Járn. Járn. Sulta. Sulta. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Andvarpa. Andvarpa. Sýnisorð. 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 Blöðr. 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 Fallíf. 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 Syngja. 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 Syngja.
Deila. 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 Svar. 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 Frammistaða. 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 Röð. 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 Dögun. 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 Armur. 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 Sýnishorn. Sýnishorn. Blöðru. Blöðru. Fallhlíf. Fallhlíf. Syngja. Syngja. Deila. Deila. Svar. Svar. Frammistaða. Frammistaða. Röð. Röð. Dögun. Dögun. Armur. Armur. Láta. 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 Skelfilegt. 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 Líffæri. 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 Hjól. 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 Þjást. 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 Sammála. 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 Framtíð. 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 Meðlimur. Meðlimur. Meðlimur.
Meðlimur. Gera. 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 Baka. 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 Láta. Láta. Skelfilegt. Skelfilegt. Líffæri. Líffæri. Hjól. Hjól. Þjást. Þjást. Sammála. Sammála. Framtíð. Framtíð. Meðlimur. Meðlimur. Gera. Gera. Baka. Baka. Vanrækslu. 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 Fyndið. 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 Fótur. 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 Djúft. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Ástand. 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 Þörf. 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 Kvarta. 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 Neðst. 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 Aðskilja. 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 Vanrækslu. Vanrækslu. Fyndið. Fyndið. Fótur. Fótur.
Djúft. Djúft. Skipta um. Skipta um. Ástand. Ástand. Þörf. Þörf. Kvarta. Kvarta. Neðst. Neðst. Aðskilja. Aðskilja. Andaðu. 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 Hár. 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 Kafli. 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 Sönnun. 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 Nákvæmlega. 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 Súrefni. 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 Vefja. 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 Sauðfé. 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 Menga. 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 Hætt. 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 Andaðu. Andaðu. Hár. Hár. Kafli. Kafli. Sönnun. Sönnun. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Súrefni. Súrefni. Vefja. Vefja. Sauðfé. Sauðfé. Menga. Menga. Hætt. Hætt.